Provedoria dos Direitos Humanos no Justisa aprezenta relatóriu anuál tinan 2023 nian ba Parlamentu Nasionál. Sesta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál, Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres hateten, aprezenta relatóriu anuál PDHJ tinan 2023 nian ba Prezidente Parlamentu Nasionál, ne'e tuir lei ne'ebé aprova ona iha Estatutu Provedór nian kada tinan. Audiénsia ohin ho Prezidente Parlamentu, objetivu mak atu aprezenta relatóriu anuál PDHJ nian ba tinan 2023. Tanba tuir lei ne'ebé ke aprova Estatutu Provedór nian, katak provedór tinan-tinan tenke hato'o, aprezenta relatóriu ba Parlamentu Nasionál, tarde liu 30 de junho, tinan-tinan. Entaun, ohin ami mai entrega relatóriu ne'e ba Parlamentu Nasionál, liuhusi Prezidente Parlamentu, i ami hato'o ona katak ami prontu atu hetan notifikasaun husi Parlamentu, atu bele mai hato'o relatóriu ne'e iha sesaun plenária ka iha sesaun seluk iha Parlamentu. Além de relatóriu anuál, PDHJ mós apresia ba apoiu ne'ebé Parlamentu Nasionál fó liuhusi Komisaun A, ne'ebé trata asuntu lei no justisa, ne'ebé envolve PDHJ iha diskusaun kona-ba ezersísiu de petisaun. Parlamentu, Prezidente Parlamentu fó ba Provedór Direitus Umanus durante ne'e iha eventus i mós iha intervensaun lubuk ida ne'ebé ke Parlamentu halo, inklui liuhusi Komisaun A ne'ebé ke envolve PDHJ iha diskusaun kona-ba lei ezersísiu de petisaun ne'ebé ke aprova tiha ona. Entaun, mai hato'o apresiasaun ne'e ba Parlamentu, liuhusi Prezidente Parlamentu nian. I depois troka mós opiniaun kona-ba situasaun sira ne'ebé ke iha ne'e ami aprezenta, por ezemplu, preokupasaun oinsá atu Timor-Leste institusionaliza instituisaun protesaun de testemuñas. Ami hatete ba Prezidente katak lei ne'e iha, maibé to'o agora ema seidauk hatene ministériu ne'ebé mak atu implementa lei. Tanba iha advokasia ba boa governasaun ninian, dala ruma iha informasaun ema atu hato'o, maibé ema ta'uk tanba la iha protesaun ba sira-nia an. Entaun, ami hato'o atu Parlamentu bele hahú diskute oinsá atu institusionaliza. Além de ne'e, PDHJ mós ofisializa ho Parlamentu Nasionál kona-ba nesesidade atu ratifika tratadu balun ne'ebé liga ho direitu umanu nian, hanesan tratadu kona-ba direitu ema lakon ho forsadu, inklui ratifika protokolu nasionál Konvensaun Kontra Tortura nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.